Sunčanica ili sunčani karaš je mala riba i danas vrlo brojna u mnogim našim vodama. Sunčanica ima svetlo-zelena leđa sa plavičastim prelivima, narandžaste zlatno iznijansirane bokove i svetlo-zelenkasti trbuh. Za ove ribe je karakteristično da su im delovi leđnog peraja sa tvrdim i mekanim zracima spojeni, a kod nekih vrsta postoji zarez između ova dva dela. Po celom telu je prošarana ružičastim bronzanim i braun prugama. Mužjak na perifernom delu škržnih poklopaca ima crnu i svetlo-crvenu, a ženka crnu i narandžastu pegu. Ta dekoracija je izraženija za vreme mresta. Ima veliku, kao krv crvenu mrlju na kraju ušnog režnja. Neke vrste sunčanice su međusobno toliko slične da ih je teško razlikovati, posebno kada su ribe mlade. Izvorna postojbina su joj južni delovi Severne Amerike. Zbog svog neobičnog atraktivnog izgleda prenesena je u Evropu kao akvarijumska ribica. Ljudskom nepažnjom raširila se po prirodi, gde se izuzetno brzo namnožila, ozbiljno ugrozivši mnoge naše autohtone vrste. Najbolje se snašla u plitkim toplim stajaćim vodama sa puno bilja, ali uspela se održati čak i u pojedinim hladnim vodama. Premda mala rastom, izuzetno teritorijalna, agresivne naravi i grabljivog ponašanja. Ova ribica pokazuje, pored svega navedenog, i izuzetnu inteligenciju, odakle i mogućnost za uspešnu adaptaciju u novu sredinu. Hrani se svim vodenim životinjicama koje uspe da ulovi i proguta, uključujući i mlađ, drugu vrstu riba i ikru. Mresti se krajem proleća i tokom leta, kada ženka položi ikru u plićacima pored obale. Za razliku od većine evropskih vrsta, sunčanice požrtvovano čuvaju svoju ikru i tek izlegle mladunce od većih riba. Zahvaljujući tome, vrlo se brzo množe u vodama gde je pre lovom smanjen broj većih grabljivih vrsta. Nalazi se u Dunavu i njegovim pritokama i nekim kanalima i jezerima.